Salnwi saltamni swkang kaisa video eba mangpili viral wngmani koktwma. Mangpilini bisingtwi sawi mankha bukhuk Yasmin Debbarma tei Shibani Debbarma mungwi khoroknwi bukhukjwk. Toxic Tiprasa YouTube channel ni bisingtwi a video viral wngmani eba khe pirjakmani koktwma. Bukhuk Shibani Debbarma tei Yasmin Debbarma borokni nukhungni bororok Salema thanao thangwi OC bai malaikha. A samung sitra tangnaino dakti dakti khe romwi karinani wngthung hwnwi. Aboni yagulo sawi mankha Toxic Tiprasa YouTube channel ni bisingtwi a video viral wngo hwnwi. Toxic Tiprasa YouTube channel ni owner Kritkanto Debbarma mung hwnwi sawi mankha tei abono Komolpur thanao OC bai malainani ringjakkha. Aboni yagulo Kritkanto Debbarma mungwi bini khuktwi sawi mankha, bono khoroksa Rahul Debbarma mungwi phemlok kha hwnwi. Kritkanto Debbarma bini khuktwi sai khwnarikha, bono Rahul Debbarma mungwi khoroksa phemlok kha hwnwi. Rahul Debbarma mungwi khoroksa takhuk Shibani Debbarma tei Yasmin Debbarma ni video tei mangpili rok rohoro tei bono pirnani saka hwnwi. Rahul Debbarma ni mungwi se bo bukhuk Shibani Debbarma tei Yasmin Debbarma ni video eba mangpili viral khlaio eba kheba piro hwnwi bo sak baithang khuk kengwi sakha. Paithago bo sak baithang khuk kengwi samani yagulo bo sak sakni chaya gosiwi Kritkanto Debbarma bo sak baithangno video viral khlaimani a video rokno bo delete khaikha tei nakarmung sankha. Bini number bo naidi, bini bumung khe Rahul Debbarma do Santi Bazar ni bo ano sao. Santi Bazar abo khe bini parani no? Ang saimanya bini bo ano sama khe dai ko bini, omtwi bini WhatsApp number, oro twi bo ano joto photo rok video rok rohormani. Nwng bai khe bo agi sinijak na namo? Siniya bo ano haino si rogo ang pura bahut problem o tongkha, bwrwi masa ano doka khaikha, bini mung khe Yasmin, bini bagwi ang tabuk thwi phano mano, omtwi rok sawi bo ano rogo. Je nwng tabuk lukurokni thani tam nai eba nwng bo bwrwini buma buphani le nwng tam sana nai bo tabuk nini mungwi borok obijok khaikha. Ego, norok nai makhna. Phaikha hwnkhe chanai ang borok sanai. Je ano nakardi, ado video chayawi by mistake swnamjakma bagwi. Nwng taipore Jasmine bai tei kaisa tam Shibani. Shibani no le nwng bahai message simi? Jasmine bai Shibani no ang tei tong message rwna borok no ang sai rikha. Jasmine and Shibani by mistake ang norokni video atwi rijakha naiya nukyawi siyawi. Aboni bagwi norokno I am really very sorry. Full sanai na short? Full, full, full. Kiri, Kanti Debbarma. O, nini problem le kaisa, nini Toxic Tiprasa hin khwnamani. Omo kubui no ani channel tongo Toxic Tiprasa hinwi. And a jaga ang video rio. Video. Hwnkhe nwng tabuk bo video ni bagwi problem jak nwng tabuk. Video hwnkhe tinini problem wngma hwnkhe Shibani bai Yasmin ni video ni twiwi. Actually, 23 tarikho ano khoroksa borok message khaio. Bini mung hwnkhe Rahul Debbarma hinwi nai. Yasmin ni wngkha boyfriend. Hwnkhe Yasmin bai Shibani khe Agartala tongo hinwi bo sao ano. Hwnkhe bo sai hinwi sao, ang suicide rok khainai tabuk. Tei nwng kisa ano help khaidi mano hinwi. Mane bo oino chwla bai tongo hinwi sao ta. Hwnkhe nwng YouTube o bono expose khaidi. Hwnkhe hai khe de bo bini thani taisa kiphilwi phaino hinwi. Mane abo a je Yasmin ni, bini chwla. Bini chwla ta ano ek sapta request khaikha. A video dana bagwi. Ek sapta request khaikha. Hwnkhe ang hai phano aswk saimanya bwla. Hwnkhe bwrwi rokno, haino bwrwi rokno ang bono poila no sakha, naidi obo, naidi bwrwi rokni bepar, man sormani bepar, reputation ni bepar. Hamya phano wngmano hinwi do. Hwnkhe hai phano bo request khaisugo, kapmani emoji rok rohoi, nwng ridi, please bwrwi hinwi amtwi swi rok rohoi, ang norokno puro bo phunukmano tongdi. Rahul Debbarma rohormani photos. Kisa on photo. Mane phone brightness bar ribo, nukya hwnkhe. Ego, naidi. Oro Shibani Yasmin tei tokha bosongni borok tongo. Kisa phone. Yang, yang. Borok bai selfie najak ta. Wansa rok bai selfie najak ta Agartala. Oro tamo hamya nukha ba? Ang kuno hamya nukya oro, selfie to joto borok bai nai mano. Ang bo waisa bwrwi bai nai, ang khe nai reba. Ani bachwi se wansa, nai reba. Ani bachwi se wansa, ang khe nai reba selfie rok. Hwnkhe bo oro ano hai hinwi sao, oro time nai di. Time oro iko 12ta, horni 12ta. Omtwi rokni bo ano pura soi soi hai khe sao ta pura real hai khe no. Hingke ang bini kok believe khaijak kha, abono ani bahut mistake wngkha. Bini kok bai mane nwng rijak Bini kok bai atwi rimani abono. Hingke tei kaisa le nwng tei kaisa o tamo Somita Nayak hine, Suto Surmani kaisa bwrwi ni mungwi bo rijak, boni mungwi complaint twi phaijak bo. Bini hingke ang just photo clip se, omto bui just tabuk rino haino joto borok no omtwi photo rok use khlai, omto kunu wngya. Bini kunu hamya bo saya jaga. Somita Nayak ni. And bo to kok rok buji aboni bagwi se wansuk kheno hamya kok sawi na, no problem hingke ang abo blur khlai rio. Blur khlai rio, abo delete khai rio pura. Kunu problem kwrwi. Video kaisa delete wngma bai. O Shibani bai Yasmin ni video no delete khaikha. Video delete khainai. And ang bo khaina muchungya amo twi keboni hamya. And without reason sara ang hamya bo khaiya keboni. Joto kisu ani proof tongo. Hingke tabuk nini channel o nwng je twi phaimani nwng, nini channel o bo nwng ki buino map de sanna? Ang oro channel to video de, kaham khe dedicated video swnamwi rinai, jate bui lukurok jotono nuknani. Abo haino ang ahikle camera bai bwskango vlog khaima ahikle tisa rikhe bui naikla khe diba, jate bui joto borokno nainani atwi khe ang rinai ta. O video swnamnani bwswk somoi nangba? Ha? Video rok swnamna bwswk somoi nang? Video swnamnani besi somoi nangya, on the spot ang just 30 minute, 1 ghonta ni. Thik ase, 30 minute nwng tabuk video khaidi, nwng on the spot tabuk nwng swnamwi o nwng ani channel o nwng Shibani tei Yasmin tei jera nwng video sarmani, nwng bong thani map sani, tei guardian thani map sani. Tei message phunukgo. Hingke mane abo ki nono request khaimani yagulo da nwng obo hai khai? Eko bini message naidi, tamni swijak. Aborok Rahul Debbarma ano samani, aboni khe ridi hinwi. Nono biyang twi sinimani bo, eba biyang twi nono contact Instagram twi contact khai poila. Yasmin Debbarma khai agini siming no amtwi hamya tongmung ang saliya wngbo, pura wansa Tiprasa nangya, joto baino tongo, rang chao, khayo tongo, lubi burui. Last bini boyfriend hinkhe Subal Das, Khowai Government Degree College, Kamalpur ni physical education teacher, o wansa chwla bono paikha, amtwi pai ses pura khai khibirikha, amtwi rok bo sao ta. Hinkhe tabuk khe teisa bo, tabuk khe teisa bo, o Shibani hinkhe agini simi iko ori swi da. Bo kisa pori, pori ri khna gani. Bo Rahul Debbarma swi atwi hinwi ano message khaio da. Shibani hinkhe, Shibani Debbarma hinkhe agini simi rang hamjago. Do selfish burui agini simi kisa. Tabuk khai bini friend Yasmin bai, Yasmin Debbarma bai tongte tongte ses bo pura atwi no bini tomung swrwngkha, tomung hamya. Sanani joto proof tongo, ani oro ani joto proof photo rok tongo, bini Instagram rogo nugo. Tabuk khai borok duijon college complete khai Agartala ni Ginger hostel o restaurant o samung khlai, reception o samung khlai hinwi sao do. O jaga hotel ni wansa rok bai hor 12ta 2ta khe mela rogo ongkhoro, yango buma bupha hwnkhe gorib, gorib, trust khaio borok no. Hor rogo ongkhorya hinwi bwsajwk Shibani songno. Atwi da hwnkhe atwi khe swi rok hwnkhe ang emotional wng thangkha kisa. Bo atwi si sai tong hwnkhe pura kubui hai khe. Obo khe saboni chaya hinwi nwng wansuk? Abo khe tabuk ang ani no chaya hinwi wansuk, tangwi hwnkhe ang bwrwi rokno poila investigation khaina tongmani. Mane taratari, jaldi ka kam, setan ka kam. Omtwi hai wng thangkha ta bo kaisa, dakti dakti khaijak rikha. Amo time kwrwi bwle, tei kunu video rok swnamna nango. Aboni bagwi naijakya oi, mane kaham khe investigation khaijakya oi, riwi rijakha video. Abono kaisa mistake, ang abono joto Shibani tei Yasmin norok jodi video nai tongkha, ang norok thani sorry sano, norokni investigation khaiwi ang video rima bagwi. Hwnkhe nwng a je Rahul je nono bahai khe je sahornai nwng bono khai tamo sana muchung? Rahul naidi, ang nono aswkno sana muchungo, khoroksa bwrwi, bini porasona gwnang bwrwi, bo kaisa well educated bwrwi, hwnkhe bono nwng atwi khaimani belai no chaliya nini abo, nwng naidi kebono atwi emotionally, chwng ang khe Tiprasa bai Tiprasa hinwi atwi riwi rikha, bisas khlai, but nwng omo kaisa misuse khaimai si. As a YouTuber nwng ano kaisa misuse khlai, omtwi content rimani nini abo belai no chaya. Bini nok tei waisa sa philna bo jagani tei bini mung bo tam rok khai tong, a Rahul? Santi Bazar, Rahul Debbarma, bini aswkno saimano bo aswkno sao, tei kunu Bini photo rok le nini thani tong? Bini photo kwrwi, bini WhatsApp o photo riya. Atwi hamya kam khlainai borok kunu rino photo riya. Abo kaisa kok.